Pas aku pergi ngebolang, aku lihat ada sarang burung. Aku coba langsung lihat, ternyata ada anaknya 3. Karena sarang burungnya nggak sengaja aku sentuh, aku bawa pulang. Jadi gini, apabila sarang burung sudah disentuh manusia, nanti induk burung kutilang ini bakal bunuh anaknya sendiri. Menurut pengalamanku sih gitu. Makanya anak burung ini aku bawa pulang. Aku langsung buatkan kandang burung seadanya aja. Ini burungnya belum bisa keluar dari sarangnya. Jadi aku masukkan 1 kali dengan sarang. Di hari pertama burung masih malu-malu makan. Ini aku suapkan. Di hari kedua udah nggak malu lagi burungnya makan.